Үтүө дьоро киһинэн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит, ыһыах ытык-мааны ыалдьыттара, нэһилиэкпит олохтоохторо. Дьэ, доҕоттор, бүгүн бэс ыйын сүүрбэ биир күнүгэр саха дьоно бүтүннүүн бүттүүн кэтэһэр, күүтэр ыһыахпыт күнэ биһиэнэ хайдар уоппут суох буолан, сибээспит суох буолан, уку-хака оҕус буоллубут. Ким эрэ күөстэнэр дьиэтэ таххан оһоҕун от тигирэччи оттон да уоппут тиийэн кэлэн дьиэҕэ сүүрэн киирэр. Дьэ аһан астаан ортулу астаан эрдэ уота бар охсон аны күөстэнэ дьиэтэ таххан уоту күөдьүтэр. Өйдөөх тиритэн хорутан иһин үчүгэй баҕатык диэн бүгүн ыһыахтаан эрэбит диэн. Дьэ уонна этэн туран саамай кэтэспит күммүт үгэс буолбут үтүө лотереябытын аҕылыахпыт сотору кэмнэ. Күндү доҕоттор, ыһыахпытыгар, ыһыахпытыгар дьэ күөн күрэстэргэ кимнээх кыттыбыттарый уонна туох ситиһиилэрдэммиттэрий, кимнээх дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээбиттэрий, ол дьоммутун бука барыларын итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран махтал суруктары уонна кыайыылаах анал ааттары туттарабытын көҥүллээн. Дьохсоҕон нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата, Алампа аатынан норуот айымньытын аҕаһата, Михаил Архипович Петров аатынан нэһилиэк библиотеката махтал суруктарын аныыллар. Куорсун көмүс сүүтүк иистэнньэннэр салайааччытыгар Анна Петровна Үчүгэеваҕа дьоһун дьохсоҕун ыһыаҕар ыытыллыбыт улуу убайбыт Альпанист Иванович Софронов Алампа төрөөбүтэ 135 сылыгар аналлаах үрүн тунах ыһыах тэрээһиннэригэр күүс-көмө, сүбэ-саргы буолбуккутугар истиҥ тыллардаах барҕа махталбытын этэбит. Ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах дьалбарыйдын, үлэҕит таһаарыылаах буоллун, дьон-сэргэ махтала, таптала, куруук эһигини арыаллаатын, илиигит тиийбитэ илгэлээх буолуохтун, туппуккут барыта табыллан иһиэхтин диэн Анна Петровна Чугаеваҕа махтал суругу туттарабытын көҥүллээн. Маннык ис хоһоонноох биһиги дьүүллүүр сүбэбитигэр үлэлээбит үтүө-мааны киһибитигэр, нэһилиэк киэн туттар ытык-мааны ытык кырдьаҕаспытыгар Татьяна Михайловна Халыеваҕа эмиэ махтал суругу туттарабытын көҥүллээн. Махтал суругу туттарабытын көҥүллээн, күндү киэн туттар биир дойдулаахпытыгар, күндү кыыспытыгар Анисия Михайловна Евлеваҕа. Махтал суругу туттарабыт биһиги таптыыр учууталбытыгар, олус убаастыыр киһибитигэр, сүбэ-саргы буолар күндү киһибитигэр, нэһилиэк бара тэрээһиннэригэр бу улахан түһүүлэрбитин туруорар буоллахпытына уонна элбэх хомоҕой тыллаах уолаттары, кыргыттары хоһоон алыптаах эйгэтигэр уһуйбут күндү киһибитэ Светлана Клементьевна Архипова туттарабытын көҥүллээх. Биһиги дьохсоҕоттор куруук этээччибит айар тыл аҕалара Улуу Өксөкөлөөх Өлөксөй уонна Алампа Пурана төрөөбүт уран тыл уйата ийэ тыл биһигэ буолбут дьохсоҕоммутугар тан кынат тардынан билигин республикаҕа биллэр поэтесса буолан хомоҕой хоһооннорунан бар дьонун сахатын дьонун үөрдэ сылдьар Валентина Владимировна Пинигинаҕа бу эҕэрдэ суругу туттарабытын көҥүллээн. Махтал суругу туттарабыт күндү учууталбытыгар, нэһилиэк биир эмиэ табахха баттанар күндү киһибитигэр, кыраайы үөрэтээччигэ, элбэх архыыптары кэрийэн хасыһан, нэһилиэк историятын уонна бу биһиги үөрэх эйгэтин историятын чопчулаан таһааран кинигэ ылынан бу аҕыйах сыллааҕыта таһаарбыт Улуус тугун Таатта Былытын Ускатын Таатта норуодунай театрын сүрүн режиссерыгар Валентина Федосьевна Бурнашоваҕа. Дьэ уонна бу 2021 сылга 2021 сыллаахха биһиги барыбыт дьохсоҕоттор үөрүүбүтүн. үксэппит күндү биир дойдулаахпытыгар, ытык-мааны киһибитигэр, Российскай Федерация үтүөлээх артыыһыгар, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһыгар 12 001 сыллаахха Саха Республикатын норуотун артыыһын үрдүк аатын ылбыт Петр Николаевич Баснаевка махтал суругу туттарабытын көҥүллээн. Саха төрүт дьарыга үтүөгэстэрэ, таҥаһа-саба бу чахчы даҕаны биһиги норуот быһыытынан бу 9 ыйдаах томпорон 9 ыйдаах тымныылаах, 8 ыйдаах аамдаам тымныылаах кыры кыһыннаах сиргэ олорор саха дьоно бэйэбит үтүөгэстэрбитин халгыы сайыннаран иһэрбитигэр уонна ону кэтэнитэн иһэрбитигэр биһиги нэһилиэк бу ыһыахханаан дьоһун дьохсоҕон ыһыаҕар иһинэ дьарыгырар уран тарбахтаахтар икки ардыларыгар ыытыллыбыт аар тойон өбүгэ таҥаһа эр киһи онон охсунун тиги тигигэ күөн күрэһигэр кыттыбыт уонна үһүс истиэпэннээх үрдү үрдэлинэн наҕараадаланар Светлана Михайловна Татариноваҕа кэскиллээх иистэнньэҥ анал ааты иҥэрэн туран Саха Республикатын норуотун депутата, биир дойдулаах Яков Ананьевич Ефимов анал бирииһин туттарабытын көҥүллээн. Аар тойон өбүгэ таҥаһа эр киһи онолоох сонун тигии күөн күрэһигэр дьоҕурдаах иистэнньэн анал аатынан наҕараадаланар биһиги нэһилиэк уран тарбахтааҕа киэн туттар күндү мааны кийииппит Виктория Прокопьевна Бысыина. Киниэхэ эмиэ Народнай Саха Республикатын народнай депутата Яков Ананьевич Ефимов туруорбут анал бэлэхтэрэ ым видео маҕаһыынтан сертификаттар туттарыллаллар. Дьэ уонна аар тойон өбүгэ таҥаһа эр киһи онолоох сонун тигии күөн күрэһигэр кылан чыпчаал ааты ылла уран тарбахтаах нэһилиэккэ туттар иистэнньэнэ Лидия Петровна Сивцева киниэхэ Яков Ананьевич Ефимов аатыттан эмиэ анал бэлэхтэри, сертификаты уонна бу сахалыы оҥоһуктары, киэргэллэри, илин кэбиһэри, бөҕөхтөрү, бастыҥаны угар үчүгэй баҕайы шкатулканы, мас шкатулканы бэлэх уунарбытын көҥүллээн. Лидия Петровна Сивцеваҕа. Дьоһун дьохсоҕон ыһыаҕар ыытыллыбыт улуу байбыт Алампа Пронов төрөөбүтэ 135 сылыгар аналлаах улуустааҕы күлүмэх көйгөр ырыабыт тойукпут дуорайдын диэн фольклорнай бэстибээлгэ көмүс кылыһах аналаат иҥэриллэр Дьохсоҕон олоҥхоһуттара бөлөххө уус-уран салайааччы Афанасий Попов, Анна Васильевна Константинова. А? А, Алампа Хапырон төрөөбүтэ 135 сылыгар аналлаах улуустааҕы Күлүмэх көйгөр ырыабыт тойукпут дуорайдан фольклорнай бистибээлгэ анал аат ананар өбүгэ үгэһин тарҕатааччылар Лука Николаевич Турнин аатынан хомус фольклорнай бөлөҕө салайааччы Мария Бондарова Тааттынскай нэһилиэк. Бастакы үрдэл. Наҕараадаланар Күн чөмчүүк фольклорнай бөлөх салайааччы Сахая Колодезникова, Тааттынскай нэһилиэк. Бу күрэхтэһиигэ икки сүрдэли ылла Дорҕоон тойук олоҥхо бөлөҕө салайааччы Светлана Федоровна Федорова Ортоммо нэһилиэгэ Харбалаах бөһүөлэгэ уонна бу көрүҥэ үһүс үрдэл аатынан наҕараадаланна. Үһүс үрдэлинэн буолла Дьүлэй нэһилиэгин бөлөҕө салайааччы Надежда Петровна Айнитова, Дьүлэй нэһилиэгэ. Уонна дьэ кылаан чыпчаалынан бу күрэхтэһиибитигэр ааттанар Кылыһах фольклорнай бөлөх Тыараһа нэһилиэгэ салайааччы Марина Петрова. Аллан маҕаһыын уонна дьэ бу кылыһа полкуоннай бөлөххө Аллан маҕаһыынтан 10 тыһыынчалаах сертификат туттарыллар. Дьоһун дьохсоҕон ыһыаҕар ыытыллыбыт улуу байбыт Анипатис Иванович Сопрунов Алампа төрөөбүтэ 135 сылыгар аналлаах оҕолорго Алампа оҕо оҕо эрдэххэ хоһоонун ааҕыы кыайыылааҕынан буолла Айыллаана Попова Дьохсоҕон нэһилиэгэ уонна 5000 солкуобайдаах бириэмийэнэн наҕараадаланар Айыллаана Попова. Ыччаттар ортолоругар Алампа Хопуранов төрөөбүтэ 135 сылыгар аналлаах. Ыччаттарга Алампа аҕабар сурук хоһоонун ааҕыыга кыайыылааҕынан буолла Сарыал Охлопков уонна Сарыалга 8 тыһыынчалаах сертификаты туттарабытын көҥүллээн. Дьоһун дьохсоҕун ыһыаҕар ыытыллыбыт улуу убайбыт Анемподист Иванович Сопрунов Алаас уола Алампа барахсан төрөөбүтэ 135 сылыгар аналлаах улахан дьоҥҥо Алампа таҥхаһыт хоһоонун ааҕыыга кыайыылааҕынан буолла Елена Афанасьевна Пилатова, Сыгыйык, Өктөөбүрүскэй нэһилиэк уонна 10 тыһыынча солкуобайдаах бириэмийэнэн наҕараадаланар. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ. Хайдах ыытыллар диэтэххэ, хаамай худургу уонна чэпчэки көрүҥүнэн генератор случайных чисел диэн олох интернетинэн, компьютерынан, телефонунан ойнотуохпут. Нүөмэ үс бииртэн 300 кэллэ билеттэри суруйдубут. 5 секунда устата ааҕыаҕа уонна кыайыылааҕы таһаарыаҕа. Ханнык бириистэр ойноноллор диэҥҥэ бу бириис ойнонор диэхпит, онтон дьэ саҕаланыаҕа. Онон дьэ билигин аан бастаан тугу ойнотолуй Егор Борисович? Дьэ мантан тугу эрэ талан ыламмыт бар дьоммутугар ойнотуоххайыҥ. Тугу ойнотуоххайын эбитэ буолла? Бу тугуй? Манан ойнотобут дуо? Да, бу мен көрдөхпүнэ тут спасательный круг тиһистим да. Бассейҥа оҕону хөтүөлэтэргэ, харбыырга үөрэтэргэ наһаа үчүгэй бу круг үрдэрэн бистин да оҕо хиджа киирэн күнү күннүктэн ууга дардайа дьа. Дьэ баһаалыста, телефоҥҥун аҕал, нүөмэрбитин туруоруохха. Мантан сайын дьон хаамай наадалаах мал. Оннуттан бүгүн куйаар ситиминэн эмиэ көстөр, анньанан кыайыылаахтар бириистэргитин кэлэҥҥит эһиги ылыаххытын сөп. Дьэ. Атыыламмата билиэттэр бааллар дии. А, ону атыыламмата билиэт таҕыстана хаттаан ойнотуохпут, онтон атыыламмыт буоллаҕына халкы баран иһэр. Дьэ, баһаалыста киирдибит. Чөрө генераторбытын приложениебытын арыйабыт. Манна бииртэн 300 кыллыһы паран туруорабыт. Дьэ уонна топаттаан кэбиһэбит. Чэ, оонньонор круг. Дьэ уонна баттыахха баһаалыстылар. Чөрө табаарыстар, ким хаһыс нүөмэри хакастырый? Чөрө баттаатыбыт. Биир, икки, үс. Круг кимиэхэ барар эбитий? Билигин генератор случайных чисел бэйэтэ таһаарыаҕа. Кэллэ. Бастакы сүүлэҕинэн буолла 254 нүөмэр. 254 нүөмэр. Дьэ да сүүлэх бу бар эбит, Акулина Ивановна сиэнэ кэллэ. Дьэ баһаалыста. 90 сыана наҕадылаах эбиэхэ табаарыстар. Мэ. Эҕэрдэ. Дьэ жанны тугу ойнотуоххун баҕараҕын ээ маттан. Бу биир ыйанан турар иһин үрдүгэр иһин иһит хомус иһин баар. Бу иһитэр халамата буолбатах. Тугу ойнотуоххун баҕараҕыный? Дьэрре доҕор, бастакы сүүйүүлээхпит биһиэнэ дьэ оонньотуом этэ диэтэ бэнтэлээтэ. О, да бүгүн хайдах курдук бустубутуй бэҕэһээ бүгүн. Онон дьэ бу вентилятор оонньотобут. Бэлэмнэннибит. Хаама үчүгэй диэн дьэ манна бэйэбит көрөөччүлэрбит истэригэр баар. Көрөөчү сүйден баһаалыста дьэ. Тәрі бастығы бириспи курук хаһайынын буллубут. Аны билигин аҕыйах кэмиһинэн бэнтэлээтэр хаһайынын булан Баттыыбыт, куластыыбыт, долгуйабыт. Бэнтэлээтэр хаһайынан буолар 72. 72 нөмер. 72 нөмер. 72 нөмер хомуйа қойын атыламмата қойы. Эбитер үөрүөх иһин. Инньэнэн атыламмата қатта. А, инньэнэн қаттан баттыбыт. Жана аны мен баттым бара. Тара. Бадда. Ағар. Ағар, ағар, ағар. Ағын ағын баран тахарда. Хыты қарақтақтар бар гытта. Ким ким яхы көстөрүй? 159 нөмер. 159. Харайданова Мария Робертовна ымыр. Эҕэрдэлэн кэбиэхин. Вентилятор таатты түлбэдике жолукту айыннаата. Көйбү билеттер бу диги уран иһэппит. Жа онна хайдахтаах та куйаас кэллин. Мария Робертовна хөрүүкүр киһи буолла. Ити биристери ура бу темэһэ бу тууну ойнотобут хепте. Аныгы үйэ туута. Былыргы куттук мастан, темериттен, боробулуохаттан өрөн бүттүлэр билиги маннык туу бар. Эһигер меңетин ураган онна киллерен ыытан каха. Онна манна хортон кытта киирер. Хоро дьоннор акуулу оту кытта каптар упитиллер. Итагайын тагайымат. Жа, баһалыста. Ыяғына да хүддәк чепчеки. Хүддәк шөйді қомуллар. Әдді қомуллар бите болла. Ото зонтик курдук механизмне абит. Онны курдук. Жа хүйбі киһи бэйэн быһаарсаар диибит уонна Баттыбы. Генератор бұдын камераға бағар көстөрі болу ди. Камера дики тухайан бараммыт баттаан кәдейбит. Беше күннер гер. Жабонна тахарда. Генератор бұт тахарда. Эми сүүстәхтер белемнени. Сүүстәхтер баргыт. Сүүс ағы 7. Сүүс ағы 7. Сипсева Лидия Петровна. Лера Давна. Лидия Петровна. Лидия Петровна Ибан Михайловичтен водопроводтарын кол бу кире хаджан тария тата тулур туланнылар. Лера. Аны Ана кырып талан яка. Бұдырар. Марытта мұға қаты яхатыр. Ха, жара. Мен көрдік мына атақтаған урар бейті қомулла қолбуя бұғыла. Хүдді ашуай полка. Жаханның бағарар өлгата барыстар. Тахан бағарар атақтаға хажа наха проблема болатчы. Тірәға кейтақа броста хыллахадар болатчы. Онны ота инне түйен ула ачып дейін батта. Онны курду. Дәрі бұл атақтағахан полкатын білген әме бей баттағынан қахайының бұланылық бұт. Көрінер еді бұл. Бөттүгер, ойутугар, бу полкалар но ытык ытты коллар. Бей босқа ажар пыт нахарда. Оны бу полканы ыт туяда ку доңосту камыха. Полка қахайының бір баттағынан білген білек бит. Ол көрді генератор бұт әрер, әрер, әрер. Генератор бұт тахарда. Нучалы така двухзначный чыгыла тағыста бұғырыға. Жара, отуттақтар білімнені нехиги сыйпырағат тағыста. Кемере манна отут қасара диреті. Аха, бастыгы бастыгы туга отут үс, хә? Иккиһе буллагана. Иккиһин цифратын ортоку буквата К. 32 нөмер товарыстар. 32. 32 нөмер. Матвеева Туяра Сергеевна. Жара доғыр. Туяра Сергеевна не ғалдылан кәбе Наачуэй. Дияға оққан адала бәт малы үйбүкінен, ығығынан. Туяраға бәте баттата бұттар. Бейті, бейті. Дигенде матты табыллар. Туяра кырдык кетес. Ха, билим буллағына бихи. Матты мамыт лобзик, он не тоққада. Дәрі. Макита лобзик. Жабеле кыргыттар болаттар. Эр дьон эрэ буолбакка кыргыттар эмиэ манан уһаналлар. Хеп тарааһынай фоторамкалары диэн тугу баҕартан кырыйаллар, хайыллар, быһан отон оҥороллор. Онон дьэ баһаалыста билигин дьэ туйар эргиэбинэ эһиэхэ ыһыах ытык мааны үтүө мааны күнүнэн лобзик ойнотор. Макита лобзик. Бу кыһылы баттаан кэбиһэ. Харакка иһмэ мараган. Просто Дьэ уонна этээр бэйэм барыма. Этээр өттө тахтыгар анне. 214. 214. 214. Данилова Харайданова Евдокия Ивановна. Бары патын Евдокия Ивановна. Эҕэрдэлэн кэбиһиэххэ дуо? Дьэррэ дуо? Эҕэрдэ. Дьэ, пожалуйста. Барма, барма, эн ньутуон боо били. Коробкаҕын эмиэ ылаҕын. Уонна наһаа үчүгэй бу. Уопсанан бу пандемия кэмигэр дьиэбитигэр шашлыктыыр буоллубут. Онон бу иһит киттийдэҕинэ биирдэ астаабытын кэннэ арыыта сыата хаалаалла, һыста алла, хуйага наһаар идэх. Оны хаҥатта хаҥан ылан иһиэххэ наада. Оны иһин биир таах хаалбат. Дьэ, баһаалыста. Батта. Дьэ, этэр. Кнопкабы баттанна. Биэһэн аҕас. Биэһэн аҕас нүөмэр. Дьэ, биэһэн аҕаһы көрдүбүт. Ким талааннаах тарбаҕынан биэһэн аҕас нүөмэри талан ылбытай? Харайданова, а? Харайданова Мария Робертовна кисүйүтэ. Эҕэрдэлээн кэлиэхэ иҥнэҕиттэн. Евдокия Ивановна хаҥаһыгар үчүгэй баҕайы тугу ыытта, баһаалыста иннаханнары мунньан иһааттык. Мария Робертовна кэлбэккэ олорор. Сөп. Дьэн Егор Егорович, тугу анньатабытый? Аны бу бу остуолтан кыратык бэриһиннэрэбит да. Оннук ээ. Ити остуолун аһаар аскалаачыгын Дьэ, дьэ, дьэ. Бу турар да? Бу тугуй да? Билбэтим, алох быһаарбакка турабын туох. Куруска, улахан ба куруска да тугуй да? Миксер. Миксер. Аны бу миксер фонардаах да туохтаах да быһылаах. Чэ, уопсайынан миксер табаарыстар. Үчүгэй өйдөөх, мотуора күүстээх бабыла хас режимнээҕий да Бу иннинэ тоҕуһуну сылларга аан оҥоһуллан миксердер бу биһиэхэ олохпутугар киирбиттэригэр 4 скоростан үрдүгүрдээбэттэр этэ, былырыын олохпут сайдан 5 скоростаах миксер. Дьэрэ, баттыахха. Бес скоростаах миксер хаһайынын ким буоларын билигин таайыахпыт. Дьэрэ, баттыахха, Егор Егорович. Дьэрэ, көрөн кэбиһин. Куоластааҥ. 5 секунда Долгуйабыт. Миксер хаһайынан буолла. Биир ыыппыра. Алтыс нөмер. Алта нөмер. Алта нөмер. Дьэрэ Мария Романовна. Савин Николай Николаевич. Дьэрэ да. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ. Ааспыт Саҥа дьылга Ытык Күөл маҕаһыыннары ыыппыт атыыларыгар барыларыгар сүүйбүтэ. Николай Николаевич ону эҕэрдэлиибит. Эмиэ салгыы дьэ туттарабыт. Дьэ bundan оҕо аймах наһаа элбэх. Бу тэрилин кытта да тустуһунаннар да. Тустуһунаннар диye. Оонньонор кумпу панда. Кумпу панда. Кумпу панда. Дьэрэ. Кумпу панда. Гынама кыс. Бу үчүгэй баҕайытык оройуттан ыйаан иилэн кэбиһиэххитин сөп. Хоонньоһон былы кууһан утуйан алыаххытын сөп. Тэринээрин баҕар накалтаан миэҕэ. Наа дьэ. Кунг-фу панда хаһайынын быһаарабыт. Түөт. Түөт. Бес. Икки үстээхтэ бэлэмнэннибит. Ай дьэрэ. Нүөмэрбит 200. 30. 9. 239 нүөмэр. 239 нүөмэр. Кунг-фу панда. Тихонова Мария Львовна, Таатта түөлбэ барда. Эҕэрдэлэн кэбиэбит. Мария Львовнаны. Дьон баһаалыста. Анна Васильевна. Тэрнәрі миэнисэлиир үһүөнэ. Эннэнэн Кунг-фу пандаттан хэрэнэн, хэрэнэн, хэрбэнэн. Чаба, аны бос тулбутур барыхайын. Бу да бар, бу да бар. Ча, бу болло. Хаһайыстыбаҕа онно-манна туттарга самай наадалаах тентэ. Тент универсальный. Таллан көхөҥнөх. 4-6 метр диэн. Оровна. Баһаам улахан эбит. Икки бортовой мууһу сабаҕа точчо ытиктээбэт буолар. Саһарбыт муустар буох буолаллар. Дэрэ. Дэрэ баттыаххара. Эн баттыгын да бу. Баттам маула. Баттыр вас баттам маула. Батта. 1, 2, 3, 4, 5. Тен барда. 232. Да-да, о. Мафия индики була, да. Олох баттан, олох главный бухгалтер, баттата ден. Беда тахарар, мен төрөттү тугур сопун. Я адлан кабия ката, я мигремне. Олох нөмерген этелер дота динтемне барма. Эн тугур нетаман барыны табла. Ити тугуйда. Э, жара бу, бу мана бу наха шүйтери. Бу бу наха шүгэй. Бу мана уласы пока хүйдакытна келин лара. Бу манна планшет урагын кеннигер бете сотовый телефон. Очо маны урдакына улатан көстөр. Ала телефон бите коңура. Мана кенне тутара. Ыбрамы көстөр да. Көстөр да. Я хадыргына о маны мен күтүп басың да гына алга. Бу YouTube приставкалары YouTube көрөргө наха чуй. Маны уран бараңын YouTube көрдөхөнө тох-толох телевизор көрөр кутаһанага. Телефон экранын үс бүк улатыннарар. Жара, баһалыста баттатыха. Антонина Дмитриевна. Бу көңүлү. Кнопка бу баттанна. Кэтэһэбит. Жара. 182. 182. Бурнашова Мария Еремеевна Уус Алдан улууһа. Тәчуокка уластара бит кини. Хәп тәчуокка уластара бит. Дәрә онна Габу жөбө хомоддоқпа. Мата кеһэ боробалан тиен алаажылан даҕаны көрүөххүтүн сөп. Улуп таҕаны буһаран көрүөххүтүн сөп. Тох толох тепломовой покрытиялаах. Эн баҕар маны Илис буһаран манан умна астақына Эки күн буламан кэллэххинэ онно да сыһыар бака турар үчүгэй покрытиелаах этэ. Дьэ, бэйэтэ зептер диэн хымыйа. Чэр баттыаххара манна үчүгэй баайтык дьэ. Быһыыта таһаата үчүгэй туох толох. Дьүһүнэ бодото. Дьүһүнэ бодото. Дьэ бадда. Кнопка бу баттанна. Генераторбыт таһаарар. Сүүстээхтэр. Сүүстээхтэр. 109. Ha? 2. 192. Габышева Декабрина Ивановна. Эҕэрдэлээн кэлиэхэйиҥ. Сироп сайылыкка кубунаата. Сироптар пловунан аһыырдан буоллулар. Коробката коробкалаах коробката ханна баары? Ча булуохпут коробкада. Оонньонор үтэһэлээх эт. А, икки үтэһэлээх диэтилэр өссө. Дьэрэ, үтэһэлээх эттэ. Генераторбытын баттыыбыт. Ок, садакым үтэһэлээх эти. Тотохана хиир мантан киэһэ били маһарыппыт. Үтэһэлээх эти ылар 71 нөмер. 71 нөмер. Атыламматах нөмер эбит. Аха. Эпи ханнара ыраах бара сыһама чугаһаата. Өссө биирдэ баттыыбыт. Дьэрэ. Икки үс саахтар бэлэмнэннибит. Ыҥырабыт. 2 Но! Аҕыс! Аҕыс! Дьэрэ доҕор, ким иһэр? Ким? Саргылана Петровна үйдэ, дьэрэ эһэсэкэ. Туоти? А? Уйурда. Бу абадакаттан ана. Чэ, маны таар. Били файл директора. Картык катас. Онто бу бириспи билигин дэлбэх ари өр болар бу пулар аскадан. Не кыра кырала маны сиел рухун сәп. Жол кемге? Билигин бу тугу я? Мин көрдөхпүнэ зонтик быһала. Онно туоххайын? Зонтик. Дьара кашакар баттар эгэ. Бу бүгүҥҥү дьоро киһибититтэн биир киһи хадыр ардах түһүө курдук буолла быһала. Onun көмүскэллээх буолар диэ. Биир киһи дьэдиэр илийбэккэ тиийиэхтээх. Ол ким буолар эбитий? Ону баһарыппын билигин. Баттыгын. Зонтигы илдьэ барар, кнопкабыт баттанна. 173. 173. Дьэрэ Мария Романовна. 173 нөмер. Мағыса Егор Дмитриевич еребітен. О, кіседі. Эҕэрдэлээн Мирэхэйиҥ. Егор Дмитриевич эҕэрдэлээн кэбиэхэр бу аҕай хонугунан Таатта улуһун Хапсаҕайга сүүмэрдэмэх командатын илаан саҕалаан Горнай га Бэрдьигэстээххэ дьабарыахта Егор Дмитриевич тууран өттүн эрэ доо. Бу хайдаҕый? Атакла. Заклепочник усиленный диэн. Дьэрэ, Егор Дмитриевич бу кыһылы баттыгын. Батта алох. Туохха туттуллара, хайдах туттуллара бу кэнниэр үһү бааты ойуулана сылдьар. 68. 68 нөмер. Сүүрбүт киһи бэйэҥ быһаарсаар диэххэ. Макарова Акулина Иннокентьевна. Сүйдэ заклепочник усиленный диэн. Бибер фирма оҥорон таһаарбыт заклепочнига. Эҕэрдэлээн Мирэхэйиҥ. Дөрө доктор. Дьэ билигин бу пока билин бирииһи Егор Егорович талыр мен туттарыппын баҕарабын. Эр киһи онолоох сонун тигигэ аар тойон өбүгэ таҥаһа конкурспутугар Дьоҕурда иистэнньэҥ анал номинацияны ылбыт Виктория Прокопьевна Бысыынаҕа дохсун ытыс сыһынан уонна Саха Республикатын Государственный Ил Түмэн народный депутата, биһиги депутаппыт Яков Иванович Ефимов туругу бириистэннэн наҕараадаланна. Солурду. Көрөн-көрөн төттөрү-таары хаамыталаан хаамыталаан бараммын хаамай наадалаах туохха барытыгар туттуллар кып-кыһылыҥнаах 15 литрэ истээх биэдэрэ. Дьэрэ, доктор, бүгүн киэһэ ардах түстэҕинэ дьэдьэммит просто үүнүөхтээх. Бу тыаҕа парка тыата хаммын хайдах үүнэн эрэрин кэтээн көрдүм билигин кэтэһэ таарыйа. Сибэккитэ үрдэ оһох, дьэдьэнэн ньэн үчүгэй буолуоҕуна ардах тиийбэккэ турар. Онон дьэ маны 15-таах биэдэрэни бастаан дьэ дьэдьэҥҥэ апка-апкалыыр ким эбитэй? Көрөбүт, кэтэһэбит, маныыбыт. Биэдэрэ барда 180 нөмер. 180. Новоблей Яковлевич, Новоблей Яковлевич. Эҕэрдэлээн Мирэхэйиҥ. Нэрэ ньукку хэсикэн. Ньукку дьэ ок се дьэдьэнни кыыса. Ата чүй дьэдьэнни биэдэрэтин ылла ньукку тохтаа барма билин кунокку баттыганы. Уона ньукку наһаа чүй манан ньотарда. Манан ньотуоххара. Куоракка йылар кэлэннэн төпө отуулар диэ. Ону бу кыра ону кыһыл ону эни дьэбитэ тиэбитэ таһарбытыгар наадалаах. Маны бу киһи аҥардас деревине прокаттын. Кэлэ батта. Кэлэ Кыһылы батта. Бу кыһыл кнопканы батта. Баттанна. Кэтэһэбит. Махтал Ньукуга. Ньуку көмөлөһө таарыйа дьэ Егор Борисович бу детская автолюлька наһаа үчүгэй. Барда хаһаайына. Генераторбыт эмиэ сүүстээҕи таһаарда. 104. 147. 147. Аата үчүгэйин да. Андрей Григорьевич дьэ билигин эти Фордунан Дьокуускайга барар кыһыл оҕону спокойно ылар буолла масына тырдьартана. Дьэ, эҕэрдэ дьэ. Мэ билигин өссө баттыйым. Дьэрэ өссө бай бу тугу да бурдук сиидэлиир быһалаах. Көрүннэр бурдук сиидэлиир, просто улахан. Да баһаалыста. Дьэ баттыгын эмиэ. 293. 293 нүөмэр. 293 нүөмэр суох. Дьэ баһаалыста. Баттыахха. Өссө биир да баттыыбыт. Дьэ кэтиибит. Окса. Эмиэ 200 таҕыста. 200. Бүтэһигэ эмиэ 3. Аҕуһун 3. 200 аҕуһун 3. Хайа бэни ханда? Акция, наче да, дикалары да. Өссө билеттэхин? Бэт, дьэрэ. Яҕадара бу бурдуга го жа туорт астыырга билигин олох туорт астаан атылылла кыргыттар уолаттар э уолаттар туурун уолаттар айда кыргыттар. Уонна билигин эмиэ аныгы мода киирбит фитнес тииргэ иһи үһэ качы ой тугун эмиэ иһи үһэ. Дьэ, а? Аха. Наша дорожка. Дьэ, баһаалыста, батта. Тупсаран ис бутчыгын диэххэ. Ис ис бутчык. Бо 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 дьэ дьэ. Фитнес коврик. Сүрбэт оҕус. Корора сүрбэт оҕус. 29 нүөмэр. Кими? Слепцова МВ. Эҕэрдэлээн кэбиэхэйин араас гата атын нэһилиэк эбэтэр ытык күөл буолуон сөп, эбэтэр баҕар төрүт даҕаны атын улуус буолуон сөп. Баһаалыста. Слепцова МВ-ны эҕэрдэлээн кэбиэхэйин. Олай чуолка фитнестиир буолла. Оонньотуохха эрэ дьэ. Аны оҕолорбутугар наадалаах. Дьэ, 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 бу кэллэ. Хачыа, көдүү пата хачыа. Элбэх папа мантан кээ дьиэһигэр хоруол буолар. Төһөлөөх элбэхтик киниэхэ эппиттэрэ буолуой хачыалла оҥор диэн. Ону эр киһи барахан үлэтэ түбүгэр бэйэ полун оҥорбокко сылдьыбыта буолуой. Мантан киһи бэлэм хачыалы тиэн оһох иннигэр күрк гына быраҕан истэҕинэ ол дьиэ хаһаайына буолуо. Дьэ. Дьэрэ бу хачыалы үчүгэй быһыылаах. Ол этэргэ түөс сэтиниэр кытта уйар диэтилэр. Иилиллэр эрэ хаалбыт бэлэм хачыал. Кимиэхэ барар эбитий? Дьэрэ, кнопкабытын баттыаххайыҥ. 5, 4, 3, 2, 1, таһаарда 97 нүмер. Айталина Юрьевна Винокурова. Ытык көрүһэ. Э, театр кыа. Сөп. Дьэ А, Эҕэрдэлээн кэбиэххэйиҥ. Попова Татьяна Львовна вторая кыыһа уустааттылар. Онон дьаҕарделээн кэбиэххэйин. Дьэ оннотон эмиэ оонньонор икки үтэһэлээҕит. Дьэ баттыаххара сыпырабытын. Ким үтэһэлээх эккэ наадыйар эбитий? Дьэрэ көрөбүт, кэтиибит, маныыбыт, кэтэһэбит, долгуйабыт, куоластыыбыт. Нууччалыы эттэххэ двухзначный чыыһыла таҕыста. Тоҕуһоннаах. Тоҕуһон хас буолуо диэхэникитий? 94 нүөмэр. Власий Георгиевич Бабанов. 94 нүөмэрэ икки үтэһэлээх этий. Власий Гадына Мерехай. Власий билим баттыаҕа. Дьэ уонна Власий ойнотор 5 литре бензин сертификата. Дьэрэ, мантан айын окко-маска. Власий баттаата, генератор бытааҕар, уонна таһаарар. 113. 113 нүөмэр. О, дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Дьэрэ, да, Клара Егоровна. Дьэрэ, баас Клара Егоровна. Тый, наһаа үчүгэй Дьохсоҕон нэһилиэгин көмүс сүүтүк иистэнньэннэр түмсүүлэрин кытылаҕа биһиги күндү мааны Эдиби Клара Егоровна 5 литра бензин дебитали hemen өзү үөрэ дүөрэ буолбут. Дьэ, тутаҕын. Дьэрэ уонна баһаалыста сыбраҕын баттатар эрэ. Клара Егоровна оонньотор ок сета бу тугуй Үддэриллэр матрас доҕотто. Окко хоно хатарга маттан Аммаҕа хөтүө аһыллыбыта. Амма уута Клара Егоровна баттыыр. Онно палааккана тиэ сытыаххытын сөп. Наһаа үчүгэй. Дьэрэ аатта. 141. 141. Дьэ, эҕэрдэлээн кэбиһиэхэ Василий Петр Сергеевич. Сергеевич, эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ. 141 нөмэри талан ылан, бу курдук үрдэриллэр матрас. Эҕэрдэ. Дьэрэ, батта батта. Дьэ, уонна Петр Сергеевич оонньотор. Быһыдар. Батут детский. Дьэрэ, ким наадыйарый батукка? Бу кыһылы батта. Тата. Атыҥа таасын треугольникын батан таал. Нәтик бу кыһыл төгүрүгү батта. Дьэрэ, баттаата. Баттанныбыт. Ааҕар. Таһаарар. 37. 37 нүөмэр. Батут детский. Дьэ көрөн Петрова Фёкла Алексеевна, катаха сеткатыгар ытта дии Фёкла Алексеевна, Батут детский. Эҕэрдэлээх эбиэхэйиҥ. Халгы. Дьэрэ, бу тугуйда? Бу мин көрдөхпүнэ Ээ, кыдьык Үрдээх үчүгэй аныгы маллаах эһит дьэ манна үөһэ түө саптаргытын, аллара өттүгэр оҕуруоларгытын, куот туоххутун эрэ уоххутун сөп наһаа үчүгэй көстөн турар киһи ханна да сүтэрбэт туох ханна баарын курдары көрөр. Үчүгэй аныгылыы маллаах эһит диэххэ. Аныгы маллаах иһит хаһайынын быһаарабыт. Маллаах иһит хаһайынан буолар. Сүүстээхтэр. Сүүстээхтэр бэлэмнэнин. Сүүс төрдөн төт. Сүүс төрдөн төт. 144. Лариса Анатольевна Попова, эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Аныгы маллаах иһит хаһайгата буолла. Сөп, дьэрэ, уонна туох баар идэтон. О, ксета бу наажу чааньык турар. Наажу хоруккала. Доктор сүбүстуохта айын да бу һэ. Просто оргуйбутун умуннарбат. Оргуйда даҕаны иһирэн чыгыран дьиэни биир гыналар. Эн истибэтэххинэ таҥарааҕы ыалларга кытта иһиллэр сүбүстуохта. Бу. Чаанньык холбообуккун хайдах даҕаны умнубаккын. Умнубут да буллаххына иһин биир саната. Кнопкабытын баттыыбыт. Бу үчүгэй баҕайы хас 3 литрэлээх чаанньык биир аһылыкка толору тиийэр. Уонна ылла чаанньык хаһыына буола 200 биоһон кимиэхэ да буолла биоһон 5 200 биоһон 5 Седалищева Кулина Ивановна! Коророра! Эҕэрдэлээх эбиэхэйиҥ! Дядя. Уонна билин кнопканы баттыан, һэ? Дера. Чаанньык барданы Э, баттыах сымарда дуо? Чэ, онньонор буолла, эн туппутун уол баттаата, уонна цифрабыт таҕыста. Араас кытта быһыыбыра таххыбыта туһуону. 294. Миска хаһайына. 294. Колесова ТВ. 294. Аха. Колесова ТВ диэн инициаллаах 294 нүөмэри талдан тардан ылбыт. Оонньонор 5 литра солярка. Дьэ доҕоттоор. Дьэ, тудара. Баттыгын ду, баттыгын ду. Батта. Эй, те баттаатым. Чаким манта хайан окко хэлэрке туһугар төбөтүн ыддыбат эбитий. Үчүй хыпыртаҕаста. Олом мен цифралары көрдүм билер массыналарым нөмердер такар. Виталий Мирович Слепцов уонтан таққаһыл ижаһдьыбыт УАЗ микротын нөмер таҕыста. 161. Захарова Саргылана Егоровна Заречьяға барда. Эрделен кебие хайың. Эрделен кебие бит. Дере. Наха чугай бу чугасты. Онно бу наха надала удлинитель. Жаманна суруллубата хап қас метрете. Аны сүйбік кейбән ыхан көрі қас метреләғі. Кырата 10 метр чолтай бар. Ара эриллибиде қалыңыттан көрдөккө. Хүлбе бар балаты. Бар бала. Чэ, бат. Чэ, баттым мыһырга. Чэ, батта. Удлинители ойнотобут, баттаатыбыт. Же эргер дергер, кулхачыяр кулхачыяр. Захаров Дмитрий Робертович. Кайда? Эҕэрдэлээн кэбиһи хайын. 5 литр сэлэр кэлэммитэ, аны билген үчүгэй баҕайы массына компрессор кинилэргэ барда. Дьэ бу наа үчүгэй матрас, надувной, ууга хөтөлүргэ оҕо үрдүгэр тахсан массатар. Дьэ манта хайын дьэ онно манна хөтөлүү барыы кэлии баҕа булууга. Онно наһаа наадалаах. Онно да наһаа наадалаах. Баттыахха. Кибилген. Бу курдук хомуйан бистигит эрэ манна киэптитигэр док. Это наһаа епке баппата булугунан барар. Дьэ эми 200 тахтаҕыста. 203 нүөмэр. 203 нүөмэр атыламматах үһү. Дьанан баттанан. Иккистээн баттыбыт. Дьэрэ хөтөлүр матрас. Барда. 193 туохтаах эбит. Сантиметрдаах эбит. Эми батар эппит. Эми батабыт. Таах батар эппит. Бу үддэриллэр матрас. Хөтөлүр матрас. 295. Көрөрө да. Оксо, Кулина Ивановна сине. Дьэ уол. Дьэ уол, дьэ уол дуо. Эҕэрдэ. Кэте кэте сутан турар. Билим баттыган. Дьэ уонна оонньонор бу тере. Бу янан турар. Үчүө баһыбекки хите. Кнопкабы баттанна генератор бутэригэр. Биһиги кэтэһэбит. Ол курдук. Генераторбыт таһаарда. Сүүстээхтэр бэлэмнэниҥ. Сүүстээхтэр куоластаан. 110 нүөмэр. 110 нүөмэр. Оу диэн буолла ханнара. Охотина Марина Тимофеевна. Дьэрэ уйгуна. Дьэрэ наһаа сүөҕэрдинэн кэмиэхин. Мана буроса тэрэһэҕэ кииригитер яамия хатта. Онна хилеринэ харбо куттуннаҕына Кырдык кэтэс. Дьэ онно уйгуна чүө баттиэрмэ сунньутар бэйэтэ стаканнаах. Дьэ бу кыһыл түгэригу баттыгын. Муластыннар. Дьэ манта хайын хираһыгар окко маска. Күндээх үчүгэй дьоҕус тиэрмэс бээтигэр стаканнаах. Чэ мэкэ. Да, эн хуахан, эр, тиэтэ, нерем. 157. 157. Атыламматах öyle. Тей көргөрөс, бэм аттыгын. Халга барабыт. Баттыбыт. Генератор эрийэр. Биһиги долгуйа кэтэһэбит. Ол курдук генератор таһаарда. 42 нүөмэр. 42 нүөмэри. Мария Романовна. Дьэ Мария Романовна, аны эҕэрдэнэн кэмиэхэн тиэрмэс. Уонна Мария Романовна ойнотор. 2 аҥар куб мас. Оттук мас. Дьэ баһаалса кайра Мария Романовна баттыгын. Мария Романовна дьэ талааннаах тарбаҕынан 2 аҥар куб маһы Дэргиэр. Кимиэхэ тэбэн биэрэрин билин көрүөхпүт. 191. 191. Герасим Егорович Жараев. Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ. Герасим Егорович мас ханна барын билэр, баран ылыаҕа. Дьэрэ. Дьэ эти наһаа үчүгэй салфетка уурардаах, перец кутардаах, туус кутардаах, үчүгэй баҕайы сахалыы ойуулаах бичиктээх, билигин айас аҕай хонугунан кырдал барыта кининэн туолуоҕа сардаана эһэбэккэ ойуулаах үчүгэй баҕайы иһит набора. Э, манна урар эйфин. Хатыр бу халабыраан либерэн үтү түһэриэ курдук. Турду. Да. Дьэ уонна бу сардаана ойуулардаах, сардаана сибэкки Саха сирин саамай кырыһыбай уонна хаамай кылгас кэмҥэ үүнэр сибэккитэ сардаана сибэкки ойуулаах иһити ылар киһини быһаарабыт. Ким сандалытын киэргэтэрин билигин быһаарыахпыт. 138. 138. 38 нүөмэр. Хабытина Розалия Ивановна. Эҕэрдэлээн кэбиэхин, доктор. Хардаана сибэкки орто туруу бараан дойдуга 104-дэн 1 көрүҥэ бар. Онтон дьэ бу биһиги кэрэ сардаанабыт бу наһаа үчүгэй кып-кыһыл аала дьүһүннээх. Онтон бу билигин соторутааҕы сотору кэминэн олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар Өлүөхүнэ Олоохуна улууһугар икки көрө, үс көрүн үүнэр, биһиги хардаанабыт үүнэр, ону таһынан оранжевай дьүһүннээх үүнэр уонна фиолетовай дьүһүннээх. Адыран кэбиэхэн Розалия Ивановна. Дьэрэ уонна бу уһуну онньотуоххайын түннүк хабыытын ыйыыр бэп баҕайы бэлэм хотуобай карниз манна түүлүн кытта иилэҕин тугун түннүгүн сабыытын кытта иилэҕин онон ааттаах үчүгэй дьэрэкээн боҕоҥуһуулаах дьимас курдук өҥнөөх тимир бөҕө карниһи оонньотобут. Кнопкабы баттанна. Долгуйа кэтэһэбит. Карниз барда. Хеттон ордугуна 5 нөмер. 75 нөмер. Жараев Герасим Егорович, Корраво. Дьэрэ Герасим Егорович икки сүүтүнэн эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна тугу таутай? Түннүгэ да хабылынна, оттук маһа да баар буолла. Онтон биһиги халгы ойнотобут. О, дьэ бу эмиэ наһаа наадалаах. Тугуй дети? Наһаа универсальный эбит бу көрдөх ойуутун бичигин көрдөххө бу. Кыранда бу осанан салат илэ кырбыырган аллаах үчүгэй доскалаах иһитте хомуоста манна быһаҕын иинэтэр быһалаах Оны дьэ бу уонна өссө сабан бараҥын поднос курдук эр киһигэр утуйа оронугар илдьэҕин. Эр киһи кэргэҥҥэр илдьэҕин. Онон дьэ таптал дьоро киһээтин онньуурга бэлэм ити истиҥ иилээх сыһыаны олохтуурга үчүгэй баҕайы поднос. Хата кыгытыы. Хайа дьоллоох. Дьэрэ. Ыларын билин көрүөхпүт. Ким улаханнык күлбүт астыммыт ол кыайар. Хаамай улаханнык күллэ биһиэхэ уонна бу подноһу ылар таптал дьоро киэһэтигэр кэрэ аҥарыгар үчүгэй дьоллоох түгэни бэлэхтиир 21 очко 21 Попова Маргарита Рисовна Таатта улууһун ветераннарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Ытык Күөл. Эҕэрдэлээх Михаил. Маргарита Рисовна кэргэннээн Михаиллин үчүгэй баҕайытык дьэ асастанар буоллулар. Оксада уоттар элэҥнэтэн А, дьэ үһү тараһартыбыт этэ. Хадара сараһаба кыту буолла. Э, дьэ бу наһаа үчүгэй. Дьэ бу хас биирдии ыалга билигин наадалаах күүгэс түстэ. Оҥоойукпут тилиннэ. Бырдахпыт нуучча бырдаҕа кытта баар буолла. Онон дьэ дьиэҕитин, ааҥҥытын аһан биһэҕит уонна бу сабыыны иилэн кэбиһэҕит бэйэтэ маҕаньыытаах лас-лас гыннара дьэ тутан иһэр киирбикки кэннэ бэйэтэ сабыллан хаалар саба да сатаабаккын. Атаххар, баттаххар иилистибэт бэт баҕайы аан сабыыта. Онно кими да киллэрбэ. О, көрүн эрэ, чаҕыл чаҕылыйан эрэ Егор Дмитриевич үөрэр. Дьэ, баалыста. Дигинен бары үөрэбит, аттах түһэригэр. О, кама, о, оны чөккөҕүнэн ааһар гынна буола. Ыҥырын ол, доҕоттор. Дьэ, баттыха. Дьэ, баттыхайын. Кнопкабыт баттанна. Сетка дверная антимоскитная. Ханар атыйырга киирэн хаалла. Атыйырга бар. Дьэ, кнопкабыт баттанна. Генераторбыт эрийэр. 206. 206. Оҕуя хата. Оксы. Дьэ, Баттыхара. Батта. Хата бу үрдээх үчүгэйтэрили айаннар. Былырын бэс хүббү күнүгэр эмиэ куйаар этиминэн туохтаабыппыт, ыһыахтаабыппыт дии. Алгыс үс буолбута хүббэк чыһылаҕа, ол кэннэ хүббү биири көрсө ардах кэлбитэ. Бүгүн дьэ бу ардаҕа эмиэ ыҥырабыт, олох ханнык да телефоҥҥа, айфоҥҥа даҕаны, андроидка даҕаны ардах түһэр диэн суох этэ, ол гама ыҥырыаххайын кэл биһи диэки диэн. Дьэ сир аһа үүнүөҕэ, оппу маспыт үүнүөҕэ наһаа наадалаах. Дьоллоох цифра. Саха таптыыр цифрата 7. 7 нөмер. Дьэ, Сивцева Мария Владимировна, биһиэхэ Заречьеҕа наһаа наадалаах. Олох онно сылгы боҕо, ынах боҕо, күйээс боҕо ньанан үөн көйүүр дэлбэх, икки үрэх. Үөн көйүүр күннээн көдөхтээн. Бу тугуйда? Бу буллаҕына алмазная мозаика. Дьэ, Марина Тимофеевна эн наһаа сөбүлүүгүн. Алмазная мозаика. Дьэ, олох бэлэмнээн болҕой нүөмэргин көр. Иһит. Дьэ, бу алмазная мозаика диэн наһаа үчүгэй уопсайынан бу оҥоһук кэлэн киһи уһун кыһыҥҥа бириэмэтин олох билбэккэ атаарар, наһаа үчүгэйдик күнүн-дьылын атаарарыгар кып-кыра точкаларынан дьэ баттыыр, дьэ баһаалыста. Биохон да төрдөнна, улахан эдэ. Бу курдук алмазная мозаика барда. 174 нөмер. 174. 174 нөмер. Ээ, жада, далеко бихайым. Заречья барда, кәрәчә, бiri баттыган. Дьэ, онна хайана ол көр курса баба Игорь Гус бар бу. Оня туга 3 тонна чоҕтаас чоҕу. Дьэ, доҕоттор, 3 тонна час таас чох. Долгуя күүтэбит. Генераторбыт дәрийэр дәрийэр. Этэрээчэ хас нөмери? 149. 149 нөмер. 149. Аха, атыламмата өссө баттыбыт. Атыламматах тем булла. Аха. Дьэрэ. Баттыха 149 этэ билигин дьэ ханна нөмер таххара битей. Урукку КП Победа нөмерэ 4-1 124 диэн этэ. 124 нөмер. 124. 124 нөмер. Хада Маша бэйэтэ да. Корра да. Дьэрэ да ҕатты да 3 тонна чох. Эгерделен бери кайна барыздар. Ола жиңнәхтин кечик чохха наадыйыр Заречье уя ас тухарын тоқтоо. Бинар чох та хаяты бут тоня тубут. Аны билеген икки аңар киле ынагары тонянар. Чекан батта. О Победа генеральный спонсор. О кенттен О кенттен бир кул капыс тонянуа. Нөмер бит тағыста. Әте қайыңыра? Этереже. 196. Молодец. 196. Икки аңар киле ынагарыта. Габыржап Константин Константинович, Ягардынан кабиебет, же суриебет, инна Константин Константинович, Хасан Асыда жокускайды. Бар элбетте. Хасан Асыда жокускайды ким бата? Э, ботак те. Мен эң бара деймин реклама боо. Бу бу да операторан бара деймин. Хеп, я арыгым бола биле чагар, опа билеттен тиен ла. Хеп. О, не не суридулар протоколга. Баттыгы, баттыгы. Э, баттыгын да. Бу тугуйду. Көстөкөн күн үстөкөнүбүз ойнотор. Суунар умывальники түрдүгэр ыйынан наһаа чуо хоббуя. Манна этергел зомной пастагытын, шелкагытын, о барас бытык хорунаргытын, деген бартын урухутун сөп. Атта улахан истээх үчүгэй бай көстүүлээх деп хаалыста. Жара Генератор быдарьер дарьер. Нөмір бітін әтәбет? 251. 251. 251. А? Николина Анна Трофимовна. Дьэ Анна Трофимовна билигин Өксөкөлөөх Өлөксөй орто оскуолата туруорар биир куул аны күһүн эһиэхэ хаппыыста биэриэхтээх. Дьэ сүүрбү киһиэхэ онон Дьохсоҕон агро-школата туруорар биир куул хаппыыстата. Дьэ баттаатыбыт. Кимиэхэ тиксэр эбитий? Ол ата эн биир куул хаппыыстаны үүйдэххинэ ол Ольга Николаевна диэки просто сүөбааты көрөн миһэҕин уонна кинини эккирэтэн маһайдаҕын аны көһүҥҥээҥҥэ ылар. Хаһан хаппыыстатын хайыардылар. 153. 153 нөмір. 153. Иванова Аи. Айталина Ивановна. Кини буолан кытта? Иванова Айта. Айталина Ивановна. Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ. Дьэ, Айталина Ивановна биир кул хаппыста үйдэ, уонна дьэ халкы ойнотобут. Дьэ үтэһэлээх оттонньудукка. Манна үтэһэлээх. Инне гынайхайын. Ровно дьэ хаалан сытар. Дьэ, үтэһэлээх аттарын ойнотобут, баһаалыстабаттар. Үтэһэлээх аппытын кимиэхэ тиксэрин билигин. Быһаарыахпыт, ол курдук генераторбыт эрийэр-дэрийэр таһаарда. 279 нөмер. 279. Анастасия Николаевна, Никаноровна, не? Евгений Егорович тахабарда. Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ. Не бары. Дьэ уонна эт бу маны ыххана. Кэлэн истэхпинэ хатыйа курдук турар. Дьэ наһаа үчүгэй. Көрүн эрэ доҕоттор бу. Аатта үчүгэй вентилятор бэйэтэ турар. Хоскор көһөрөн киллэрэҕин утуйа сатаҥҥын тоҥноххуна аллар араран кайыаххын сөп бэйэтэ манан эргийэ хайыы үс куорастаах басты 203. Онон наһаа үчүгэй бу вентилятор. Оһу диигэр хайа диги ханныгын даҕаны маннык эккирэтэ сылдьан үрэр. Дьэ бу батта да. Кыдьык ол хам үчүгэй ола. Вентилятор билигин самай наадалаах. Дота баара уоҕа түөртэн икки эрэ күн тулуйабыт. Уонна буһан хатан бүтэбит. Бу нүгэрдээх өҥүрүк куйааска быыһал абырал, абырал буолар вентилятор хаһаайына Наһаа интэриэһинэй цифра таҕыста. О, хонолу хонньуспутта доотор. 69. Савин Николай Николаевич. Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ. 69. Дьэрэ, уонна бу эдиидэбит наһаа саһан олороллор хэптэ. Көрөр э уота маны лыаххата. Полярный экспресс. Бу наһаа үчүгэй. Бу тутуа оонньуур да? Оҕолорго оҕолор көрөн эрэ дьэ. Бу да Полярный экспресс суоллаах истээх да уу ситэ. Тотта абыраллаах үчүгэй. Хата бу дьиэтин уота барыта баара бензин тиийбин диэн. Суолун туруордум, батарейка уктун, холбоотум, хүүрэ-хүүрэ иһиттэр. Дьэ пояс хаһаайынан буолар. Ок, истэргэ да үчүгэй батта. Лотереяҕа пояс сүүрбүтү. Скоростной. Пояс хаһаайынан буолар. 220 нөмер. 220. Попова Виолетта. Дьэрэ. Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ. Дьэрэ. Наконец-то делим. А? Это бүтүн да? Аа, кэбилин баттыгыр. Кыртык кэдэс. Аха. Дьэрэ уонна Виолетта бу үчүгэй баҕайы суоххан быһылаах. Бу көрдөхпүнэ бу суохханан ньотор. Дьэ баһаалыста батта. О, көстүүтэ улахана үрдээх. Ааны баттыгыр. Тугун этэр билигин. Кнопка баттанна, генераторбыт эрийэр дэрийэр. Онно таһаарда. 107. 107 нөмер. Туй! Кимини Василий соһуттаҕата. Дьэ Василий кэл. Миэнэ диэн сиэхэ тахатаата. Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ. Аа, дьэ суорхан үчүгэй баҕалаах суорхан. Дьэ уонна Василий оонньото бу наһаа үчүгэй панорамка турар эбит то. Эу. Бу панорамканы оонньотор. Наһаа элбэх 1, 2, 3 аҕыс хаартысканы манна олордоҕут, дьиэ кэргэҥҥин киэнин, оҕолоргутун, урууларгытын уонна күнү быһа кинилэр эһигини көрө олороллор, эһиги кинилэри көрө олорор буолар. Фоторамканы сүүйэн ылла. 176. 176. 176 нөмер. Дьэрэ да 176 уоҕа эбит, дьэрэ баттыым эрэ аҕалара. Дьэрэ. Урут кыдьаас ыалыга киирдэххэ, хайаан даҕаны истиэнэ манна былыргы аймахтар хаартыската барыта ыйанан турар буолааччы, үчүгэй барааҥкалаах. Ону көрөн киһи наһаа үөрээччи. Ол курдук билигин бу аныгы үйэҕэ оҕолорго хаартыскалары игин ыйаатаххытына ус кыһын устата эһиги чайди-чайди кинилэри көрө олороҕут, эһиги кинилэри эһиги кинилэр эһигини көрө олорор буолаллар. Онон паторамка барда сүүрбэ нүөмэрдээх билет хаһаайыныгар. Хүрбэ. Мария Сергеевна Бабанова, дьэрэ доор. Дьэ наһаа үчүгэй эҕэрдэ буоллун. Дьэ билигин хайыахпыт манна баттыаҕын. Туохара турара. О, дьэ бу баттан оҥорор да плойка диэн бэйэтэ пеннээх эҥин. Үчүгэй баҕай дьэ баттаах. Сакура фирма оҥоһуга баттах эрийэр эрийэр да курдар даҕаны курдар хатарар эбит. 259. Nerede? 259. Kimi? Павлова Анна Петровна. Эҕэрдэлэҥ эбиэхэйиҥ. Анна Петровна. Дьэрэ Анна Петровна сүддэ. Дьэ уонна бу аха баттыгын. Анна Петровна бу почти бэйэтэ афганскай казан ойнотор, почти афганский казан. Көрөн бу бу баттанар, манна шөй батаһы кутама хамар емиштаха манан хаарын таһаарар, хайыыр, шөй бата мана халгын үддэрэр сир туохтаах ген онан дьэ сыҥкабай шөй баҕайы бу миистэрэн ойнотор. Кнопкабы баттанна. Эргэлы ыгар ыгар ыгар. Онна таһаарда. 36 нөмер. 36. Толстякова Ксения Михайловна, Чараҥ түөлбэ. Эп, дьэрэ. Бырдахпыт үрдэннэ дии, ана. Бырдахпыт үрдэннэ. Үрдэннэ. Просто олох өстүйэн эрэр миҥкиннэргэ. Тутан иһэр Ол иһин бу манан ятып хайын диэн. Эмиэ москитная сетка. Этии киллэрэбин. Антимоскитная сетка. Дьэ бардыбыт. Москитная сетка хаһайынан буолла. Хеттон алта. Дьэрэ, хеттон алта. Дорофеева Марфа Николаевна. Абыранар киһи буолла. Марфа Николаевна эҕэрдэлээн кэбиһэбит. Дьэ уонна бу... Иһэр, иһэр. Аатын ким диэн эйсэ? Байхан. Байхан. Эҕэрдэлээн кэбиһэххайын отар. Барыма ха? Уонна бу үчүгэй газовай примус ойнотоҕун. Газ боллуунугар холбоотун даҕаны үчүгэй барды дьэ итинэн оттуоххун сөп. Астын астаныахын сөп. Бэк кыра походунай наһаа үчүгэй. Маны ханна баҕарар илдьэ бара диэххэ сөп. Газ плитка хаһайынан болар. 210. 210. Ha? 210 суох үһү. Суох кем Дьэр аҕабаттыаххара. 210 суох. Хакы көрдүгүт. 46. 46. Акуловкова Саргылана Петровна. Деді, қас көзі сүйгіт деді. Өсі біле қабыта. Эҕэрдэ. Мен билим батты батты. Сүйүүгүн ылаган. Дьэрэ, бу үчүгэй банда батарея кутахына бу уота кытыытынан умайар сиэкилэ эйигин ханна баҕара кыраһыабай гына оҥосторгор наһаа көмөлөһөр. Туохтаахтаах иһилэбит. Генератор бу баттанна. Еркеле хаайынан болар. 101 нөмө. Дьэрэ, 101 далматинец. Үчүгэй бас Саргылана Васильевна. Эҕэрдэлээх Зареша таҕыста. Дьэрэ. Пупик. Уохта. Пупик. А. Пуфик диэн табаарыстар. Бу бу билиҥҥи кэмҥэ эмиэ бу наһаа өр буолбата дьэ манна үрдээҕин үөдүйдэ. Манна буллаҕына дьэ иһигэр ону маны угаҕын, үрдүгэр олороҕун даҕаны. Дьэ аан айаҕар олорон эрэҥҥин дьэ атах таҥаһа кэтэргэр. Оһом да олороҕун. Эһэ бу. Да миигин уйар эбит. Уйар эбит. Уосайынан үчүгэй пуфик эбит. Дьэрэ. Батта. Пуфик хаһайынан буолар. 156 нөмер. Раиса Михайловна! Раиса Михайловна сүйэн ылла пуфик. Эҕэрдэ. Это твое. Он эдиибит Раиса Михайловна не тор Урал мотокоса. Да, да, үөдэ көтүдэ. Дьэрэ, дьол талбытын. Урал мотокоса. Ити кыһыл төгүрүгү. Кыһыл төгүрүкпүтүн баттаатыбыт. Да, да. Урал мотокоса. Сүөн аҕын сылгын да хуох буллаҕына күрүөн иһэ ото хордооччу, ону охсорго бу наһаа үчүгэй. Мотокоса. Нөмербит таҕыста. Ол курдук. Өрөөн чөрөн берин. 200. 30. 6. 236. Кими? Гладкина Варвара Петровна! Эҕэрдэлээх эбиэхэйиҥ! Сарыга сүрбэ барда. Хайдаҕый? Бардыбыт да? Чэ, ал. Дьэ, көрөн кэбиһин. Просто наһаа үчүгэй сушилка таҥас курда. Үс этээсте. Икки өттүгэр бу. Өссө ыйырдаах, ыйыр көкөлөөх. Көрөрө. Тэһин булан оҥороллор айдынна. Дьэ олох хаамай наадалаах. Көр өссө бу наһаа бахмал миэстэни ылбат эбит. Бу курдук хомуйан кэбистиҥ эрэ. Онно манна ыскаап иккис тиэни иккэрдигэр кыбытанньан кэбиһиэххин сөп, орон анныгар да бырыйыаххын сөп. Дара үрдээх үчүгэй сушилка. Хаһайынан билигин. Бу киһи Дара. Дара табаарыстар, кнопкабытын баттыыбыт. Сушилканы сүүйэр. 105 нөмер. 105 нөмер. Сушилка барда Ытык Көлгө. Сушилканы сүйэн ылар Дуракинов Егор Егорович старший. Сөп дьэ чө бас сушилка ытык көлләтэ. Сөп, салгы. Бу бутырыгда. О, бутура. Да. Хүддээх үчүгэй. Эми кашпо. Марин Тимофеевна икки ылыхан хө. Ну ба. Тара баттыхай кнопкабыта. Де. Сүүстээх. 148. 148. Лебедева Нюргена Михайловна. Дьэ биһиги учууталбыт. Уонна дьэ Нюргена Михайловналаах оонньотоллор. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан орто оскуола биир куул хортуоската. Дара даҕата. Аны күһүн. Аны күһүн диэн буолар. Биир кул хортуоска айаннаата генераторбыт дэргиэр дэргиэр. 209 нүөмэр. 209 нүөмэр. Карбаканов Николай Николаевич, ярада. Биир кул хортуоска. Аны күһүн Өссүкүрэ Өлөксөй аатын орто оскуолата тиэҥэ үгэттэн лаачы. О, Ольга Николаевна ора. Броска. Кор быһыта. Хортуоска быһыта. Кел көрө тигит. Дьэ уонна Николай Николаевич туоға икки аҥар куб оттук маһа. Дьэ хайаҕа баттыыры. Батта. Ити кыһылы баттыыр. Дьэрэ, этэрэ. Дьэрэ. Икки аҥар куб оттук мас хаһайынан болар. Биһон биир. Биһон биир нөмер. Макаров Иннокентий Иннокентьевич. Гаражка. Ha, тоқта бір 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 атламыта. He, урду дие. He. Эки аңар киле ширары. Ынагарыта. О, победа турар батарыта нинар жene бахалса сып сабаттан. Ехай. Икки аңар киле сирары. Жара. Генератор быттахарда 200 ағухон 2 нөмер. 212 нөмер. Лариса Анатольевна. Ари. Жара туонен ары. Чапы манан тоқа. Ити тура. Кутуара буруатта энеде. Буруатта. Электрический быһылаах. Айка ман товарка дене. Манты манты буарда. Чere бар кайдана. Баттыбыт. Ата нууччалы аахтахына рот диэн. Омукта аахтахына пот диэн. Тамра аахтаха тор диэн. 12. Мария Серафимовна! Дьэ, түгэннэн туһанан Мария Серафимовна аҕай хонуктааҕыта барыбытын үөрдүбүт. Улахан сүүйтүнэ өссө төгүл 90 түһэнэн эҕэрдэлээн кэмиэхэйин. Баттаҕын өссө төгүл дакаастаата табаарыстар. Эҕэрдэ! Оны баттыгын. Хеп, арыыта калара. Арыыта. А? Икки аҥар киле арыы. А, инне диэн. Сыыһа иһиттим этими. Икки аҥар киле сиир арыы. Алтон биир. Алтон биир. Нюргун Егорович Малышев. Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйиҥ. Дьэрэ. Нюргун арыы. Эҕэрдэ. Икки аҥаар киилэ сиир арыы. Уонна бу дьэ уу иһитин онньотоҕун. 212. 212. 212 нөмер. 212. Хайда Мария Сергеевна, кэлдэ, аны бу хиккирэ. Уйте. Тоҕо наһаа баран хаалаҕын? Көтө бу дьигинэн душ игин багала манна кран ол доҕун хайыгын ол крана хигер хайыйдар масына тема жа хосоп ханна бара талаха ятында атта ошо душ болар. Онна я оñоно насос. Насос оñоно. Дебу матарастары дерген ачуе. Сүүс төрдөн. Сүүс төрдөн. Сүүс төрдөн. О, маттыха. Сүүс төрдөн барбатах кем болла, ол иһин иккистээн баттыбыт. Бу мэчикти мэчиги дерерге матараст эрихине матарастары дерерге наачуе. Оны кахайынан кас болла. 200. 1. 201 нөмер. Мичия Попова. Эҕэрдэлээн кэбиэхэйин. Дерите бу. Наһаа үчүгэй. Туох? Туга не тугу о кэл Мичия баттыгы манна. Мичия кэл. Бу Мичия полка тимир тугу баҕарар уурдахытына уйар кыахтаах үчүгэй ба үөһэттэн алларааҥы лыкыччы бу арый кыра ортоку уонна улахан долбуурдардаах. Ханна баҕарар таптаабы сиргитигэр ыйыр. Ыйыаххытын сөп. Хама сүрүнэ муннуккар иилэҕит дуота. Ай. Полка хаһайыннан болар. 226. 226 нөмер. Нету детлер. Дәрі, иккистээн баттыыбыт. Полка хаһайыннан болар. Ок, сөдө кырыһыбай хыбран аҕысталаба. 272. 272 хуоҕа дьанымын баттыым. Дьэрэ доҕор. Дьэ бу куоколох хаһайынын көрдүүр да көрдүүр. Итиннэ тиийэр, манна кэлэр. Онтон дьэти буолла. Хеттуон аҕыс. 78 нөмер. Слепцова ЕИ. Эҕэрдэлээн кэбиэххэйин. Слепцова ЕИ. Эп, дьэрэ. Салгыы. Дьэрэ, бу үчүгэй аҕыйаан эрэ доҕоттор, олох чугаһаатыбыт. Сибэкки иһитэ. Ваза. Наһаа үчүгэй кып-кырыһыбай. Тара. Салгыы оонньонор, хобу курдук, үрдээх үчүгэй, кырасыабай да кырасыабай, сибэкки уурар ваза. Бу курдук хайы көстөр гына. Сибэкки вазата айанныыр. Кнопкабытын баттыыбыт. Генераторбыт дэрийэр-дэрийэр. Талар-талар, талан-талан-талан таһаарда. 146. 146 нөмер. 146 нөмер. 146 нөмери. Нова Аина Ивановна. Таланнаах тарбаҕынан талан ылбыт нүөмэрэ бу курдук үрдэ үчүгэй кырасыабай ваза сүүйтэ. Маны Алгысана кэллэ. Оны бу миксерен де тохара алгысана. Батта, бу кыһыла баттыган, кыһыл тугуру. 197 миксер. 197. Хоқ да. 197 хоқ. Маттыбын. 106 миксер. 106. Хоқ. Демен хоқ. Хоқ тем болла. Дәрәсі виде баттыбыт. Миксер хаһайынан болар. 181. 181 нөмер. Хоқ. Бай. Миксер токуйданар да токуйданар. Миксер барар. 4 нөмер. 4. диэн буоллахыннара. Колесова Т.В. диэн инициаллаах. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Это быһах набор оонньонор. Быһах набора. Еще хаала холбуйалаах бэйэтэ онно тиэстэн хаалаллар. 17 революция буолбут 17. Вот. Аммар да. Аммар юнугар барбыт. Арда 160 4. 164 нүөмэр. Бабанова Мария Сергеевна. Эҕэрдэлээх эбиэхэйиҥ. Бу курдук үрдээх үчүгэй коврига сүүйэн ылла. Уонна Мария Сергеевна икки аҥар киилэ ынах арыытын оонньотор, кыһыл төгүрүгү баттыгын. Кэтэс, билигин сыпра таҕыста этиэҕин. 120. 120 нүөмэр икки аҥар киилэ сиир арыы. Кими? Изабелла Семеновна, эҕэрдэ. Эп. Дьэ уонна Изабелла Семеновна кэл баттыгын. Дэ маңана бу. Оксе бу. Көмүшө баһиттер. Дьэ батта кыһыл тугуру баттыгын. Наһаа үчүгэй иһит. 178. 178. Суох нөмер буолла. Баттыахха бу этэргэ дылы маны кофе кутаҕын бииргэ, сливка кутаҕын бииргэ, саахар кутаҕын уонна ханна баҕарар илдьэ бараалыаххын сөп. Хайдар уоргуттун да эйиэнэ буолар. 211. 211 нөмер. Васильев Петр Сергеевич. Эҕэрдэлээх эбиэхэ инноватор. Кыайыылаахпыт иһэр. Петр Сергеевич үс тонна чоҕун ньотор. Дебаттаатылар. 200, э, 102. 102 нөмер. 102 о, дер бу баттар. Атыламатах билет бу бээтигэр батта. Де, питекер үсü батта. Өссө видео батта. Де, Сергей. Генератор бут талан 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 таһарда. 189. 189. Хо. Кел барма. Чэкэ, эм батта. Де. Де бу гыга бар ини. 287. Хы, да суох. Дер бэм батты бере. Тига бата. Де. Спасибо. Үс тонна чох. Ағуон нөмер. Ағуон нөмер. Захаров Дмитрий Робертович. Эме заречема икки. Көррө. Икки чоҕон ньомут икки заречема тыла. Эҕэрдэлээх эбиэхэй. Дьэрэ. Бу хайдаҕай? Ата кулла. Тоқтан аха үчүгэй. Оҕо оонньуур остуола. Дьэ уонна баттыыбыт. Дьэрэ хай. Оҕо оонньуур остуола барда. 246 нөмер. 246. Хоох диэн буолла. Өссө биирдэ баттыыбыт. Оксы, ровно 300 нөмер. 300. 300 нөмер. Ким? Константинова Анна Васильевна. Эн нөмерини. Деді бұны ашу. Остуолу ыллын дьэ уонна Анна Васильевна оонньотор биһиги нэһилиэккэ үлэлээн эрэр индивидуальнай эрэр индивидуальнай предприниматель Василина Петровна Власова оҥорбут үчүгэй баҕайы ыһыахтааҕы туорда туорду хассын лаакымка маҕаһыынтан тиийэн ылаҕыт дьэ баһаалыста ким сарсын торт сиир эбитий торт хаһаайынан буоллулар 163 нүөмэр. 163. О, Атыламматах нүөмэр түбэстэ. Дьэрэ, баттыахара. Өссө биирдэ баттыыбыт. Торт кимиэхэ тиэрэбитий? Кимиэхэ нааданай? Дьэрэ, эн диэки барда. 300 таххыбыта батты баары. Тахса. Дьэ, били хас буолла бу? Бары көрөҕүт кыайан. Биир! Биир нүөмэр. Биир нүөмэр. Николай Николаевич Савин, торт. Эп, Дьэ бу Биэдэрэбит дьэ тубуста тупсан иһэр Дота бу маннык биэдэрэҕэ бурдук кутар үчүгэй дииллэр. Ол бараас түөрт атахтаах түҥнэри сүүрэр, хорон оҥостон хорҕойор кыыллар чугаһаабаттар дииллэр. Онон ааттаах үчүгэй биэдэрэ. Биэдэрэни ойноттубут. Биэдэрэ хаһаайынынан буолла 93 нүөмэр. 93. 93 нүөмэр. Захаров Дмитрий Петрович. Эҕэрдэлээн миэхин. Дьэ Дмитрий Петрович оонньотор. Сир аһын кыайар киһи буолла. Нера? Егор Серафимович Попов Новгородов биһиги нэһиликпит предприниматель оҥорбут наһаа үчүгэй түөт устуука олоппоһон дьонор. Дьэрэ доҕоттор, өрөйүҥ чөрөйүн бириэхэй. Дьэрэ, этэр. 249. 249. О, тыгы барбатах үһү. Дьэрэ ким баттыы маарарый? Кэл батта. Түөт устуука олоппос. 262. 262. Лукина Юлия Федоровна. Устата. Федотовна диye. Устата барда. Эҕэрдэлэн кэмиэхэ Егор Серафим. Дьэ. Уһида наада булааччы. Бу наһаа үчүгэй булааччы идэһэ итинник иһит. 130. 130. Дьэрэ, Айлана Егоровна Жараева. А, не то Егоровна, дьэрэ, Егоровна. Эһитин. Бүтэн эрэбит. Үчүгэй баҕайы таас. Хоттор хуйар таас. Баттыахха кэс баттар. 10 литра истээх, кыһыл өҥдөөх, дьара наһаа наадалаах таас. 19. Харайдана Валентина Петровна. Ээ, бу сиэннэри иһиллэр дии. Дьэрэ дьэрэ бары сиэннэрэ, хос сиэннэрэ дьэ баалыста. Бутара дьэ уонна онньотуохха блинница кэчэ баттыгын дьэ, маны баттыгын. Аха, кэтэс сөп, кэтэһэн билир баҕар ким да суох буолуоҕа. Оччоҕуна өссө баттыахпыт. Оскуола фирма оҥорбут блинницата. 205 нүөмэр. Харыдаана Петя. Пет Петрович. Харыдаана Петр Петрович сибилити бодопробатын араара барбыта. Э, бар эбитте. Петр Петрович. Ага, барбыттар. Петр Петрович эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ, онно дьэ туттарабыт. Дьэрэ, уонна бу эмиэ сибэкки иһитэ, ааттан улахан үчүгэй иһит. Хайа бары ыал тиэргэнин наһаа үчүгэйдик киэргэтэр. 95. 95 нөмер. Попов НВ диэн сүүйдэ. Ытык Күөлтэн Николай Васильевич Пыла Алампа Пурана паймаҕа. Эрдэнэн кэбиһи хайыҥ. Попов НВ. Сөп. Дьэрэ дьоҥҥо чугаһата. Бу столу кураанахтаабыппыт. Эни кураанахтана дигэй. Дьэрэ бу үчүгэй баҕайы тергэл иһит эмиэ кирдээх таҥаскытын маннык уонмаҥҥыт туруоруоххутун сөп, таһан сууйуоххутун дылы аата элбэх таҥас саппатын сөп. Дьэ баттыыбыт. Үчүгэй баҕайы хатанар хаппахта айаннаах эбит. Генераторбыт таһаарда зеркальный нүөмэр. Дьэрэ 171. 171. Мария Егоровна Кычкина. Эҕэрдэлээх хайыҥ. Мария Егоровна ол курдук үрдээх үчүгэй иһити сүүйэн ылла. Дьэ Мария Егоровна онньотор биир дьааһык ынаҕар ыытар. Биир дьааһык. Биир дьааһык. Дьэрэ. Өрөйөбүт, чөрөйөбүт, долгуйабыт, ыҥырабыт. 32. 132. Татаринов Кирилл. Дьэ ардынан кэмиэхин. Дьэ Кирилл. Кэм анна гына тахаанда. Дьэ. Дьэ, эҕэрдэлиибин эйигин хэттэ би жаа кыры хассан үлэ күнүгэр тиийэҥҥин КП Победаттан ылаҕассар. Дьэрэ уонна доҕоттор, Кирилл оонньотор. Өрөйөн чөрөйөн биэрдибит. Улуу Алаас уула Алампа барахсан төрөөбүтэ 135 сылыгар. Биллэр көстөр политическай общественный государственный деятель Ананий Кунович 120 сылыгар төрөөбүтэ 120 сылыгар. Саха Республикатын бастакы үтүөлээх уонна бастакы норуодунай артыыһа Пантелеймон Иннокентьевич Васильев төрөөбүтэ 115 сылыгар. Сахалартан соҕотох Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров төрөөбүтэ 100 сылыгар анаммыт. Дьоһун дьохсоҕон ыһыаҕар лотереятын самай сүрүн бириһэ сельский вариант автомат таҥас сууйар массыынаны оонньотор Кирилл Татаринов дьэрэ. Дьэрэ доҕоттор. Баттыгын. Кэлэҥҥин. Дьэ барда эргийдэ. Ааҕар, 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 ааҕар. Бо, нота көрөн. О, сөдө. Дөрө хүдэ кырыһыба нөмер таҕыста. Дьэрэ жахай. 99. 99 нөмер. Майкл! Дьэ Надежда Алексеевна эҕэрдэлээн кэбиэхин Игнатий Михайлович Максимов! Боробул түөлбэ! Онон күндү доҕоттор, өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Дьэ, уонна бүгүҥҥү сүүйүүлэрбит бүттүлэр. Бука барыгытыгар дьоллоох үтүө түгэннэри тосхойо турдуннар. Дьиэ кэргэҥҥитигэр нус-хас, уйгу-быйаҥ үктэллээх баай байылыат олоҕу эйэ эҥэрдэстин, кытаанах, чэгиэн чэбдик доруобуйаны үөрэ-көтө сылдьын. Бары үөрүүнү, бары этэҥҥэ буолунар. Көрсөххө диэри.